kito lah lamo ndak basuo. Ka malapeh taragak kami silau, Yanti ka sawah tuo ko dari Gantiang Taputi. Tolong ubek bana rindu di ati, tambah garitiak jari sarupo bagurau di Gantiang Taputi situ. Kalau dalam ati tu lah pasti, tapi sia nan ka tahu dalam ati masiang-masiang. Nyo nan di lua nan nyato ko tolong Yanti jaleh. Akan dibuang baraso-raso, akan mati dalam parahu. Kok tabaka kampuang si tampak asok di dalam ati, sia nan tahu. Nan nyato sajo jaleh. Itulah kato Mak Icun sabananyo. Dari agam, kami. Nan bakandak labiah dak sabandiang, bari pamanjang. Ulang Yanti ni baliak, tolong Yanti. Jumbo pulo nara manikam di lagu di pamanjang dari Bang Yaldi, batukaran sajo rombongan. Kalau pangakuan Nike dan baitu pulo Yanti lah samo kami dangakan, dan alhamdulillah lai picayo kami. Tapi khusus untuak Nora jo dak picayo kami. Sabab pado itu, tiok kami talepon maajak pai bagurau, kalau lai izin dek apak baru ambo pai. Kini dak ado apak, dak ado, pi malai bako bisa. Diak. Sia nan mambali, tolong. Sia nan manembak itu tolong didangan. Kalau ado Katik manembak ka Yanti Singkarak, ka Nora tadi dah guru, tolong jalehkan ka guru. Ulanglah sanabuah. Dan tolong dendangkan pulo damai nak dari Agam, nan bakandak lagu Indak Sabatia. Ya, Guru. Nora, salarik salamo ko, Pak Guru picayo nan Nora, Pak Guru, ado apak mairiangkan, kini kami caliak dak ado apak, sia ko nan maantakan jo sia. Kalau dak ado, lah pasti Pak Guru maantakan pulang. Nora, ko pasan dada Katik, tolong diinok diranuangkan. Kalau ka Pak Guru jan picayo bana, ko kawan kami sajo. 40 murid salokal inyo nan bakuaso. Nan amah si Kamba tak pernah lupo. Ado sabab karanonyo awak mangko indak picayo ka Nora, dan labiah picayo ka Amah si Kamba. Kalau jo Nora ko awak acok jo kicuah, kalau Amah si Kamba indak pernah kicuah. Pak Guru. Reza, Reza lah. Kawan ambo si John Ladiang ma nyo? Dari mana? Dari Daguru Dakati, jaminan Bang Anas. Yanti lah jujur, Nike lah jujur, tibo di Nora nyo nak mau jujur, yo pulanglah, kami ndak dapek kejujuran dah. Terima kasih dari sanak-sanak kami, Pak Guru jo rombongan dan Jalan Putih sama jalan. Anton Ladiang Maja, sebenarnya. Ma nyo kini nyo? Pak Guru, terima kasih. Selamat jalan. Di rumah. Kawan Damenan tu di rumah basuah anak. Jauah-jauah dari Agam ka Ragak basuo jo kawan, baa ndak babao nyo kamari. Bisa ndak sudah jalan kita?